Ah, goeie. Mei ik wat freegje? Seker. Ik sjoch dêr trije hinnen rinnen. Ja. Witte jo fan wa dy binne? Nee, dat wit ik net. Fan de buorlju. Se rinne los. Ik wit net wêrom. Ik tink fan Nan en Corrie. Dy wenje hjir. Want rinne hjir wolris faker hinnen troch de strjitte? Nee, net altyd. Dat is, dat kin net, hè. It rydt fierste hurd. Dan gean se aanst, dan ha we gjin hinnen mear, dan kinne we se yn de panne ha. Ah, goeie. Der rinne hjir hinnen om. Omtoffelpiken. Omtoffelpiken? Ja, omtoffelpiken. En binne dy fan jo? Nee, net fan my. Nee. Nee, hjir fierderop. Folgens my ien, twa, trije, it fjirde hûs. Fan Van der Berg. Wa't dêr no wennet, dat wit ik net, want it binne nije bewenners. Mar dêr ken ik de namme net fan. Mar dy binne omtoffelpiken, dy binne mei syn trijen altyd op paad. Is dat sa? Binne dy altyd op 'e strún? Ja. Ja, oeral en ergens. Of se binne by my yn de tún, of se sitte dêr ergens, of weet ik veel. No ja, ik hie it idee, we moatte efkes minsken warskôgje, want dy hinnen binne aanst plat. Mar... Ja, dat tocht ik dus ek, want dy kat fan my dy rint hjir ek om. Dus ik tink fan, no, der hoecht mar wat te gebeuren natuerlik. Mar ja, it binne omtoffelpiken, se sjogge der goed út, dus... En hoe lang strune dy hjir al om? No, ja, dy minsken dy wenje hjir no in maand as fjouwer, fiif. Ja, en dy ha in tún en piken. It hat ek wol wat. Ja, it hat ek wol wat. Mar omtoffelpiken, dat is toch in moaie namme? Hoe binne jo dêr op kaam? No, ja, dat is toch it Fries foar piken? Omtoffelpiken. Moai, net? No, tocht ik. Mar je lit se gewoan rinne dus? Ja, wat moat ik dermei? Ik kin se wol wer nei dêrhinne bringe, mar ik bedoel, as se se net ynpakke, dan wit ik it ek net. Want se hearre yn in hokje natuerlik, mar ja, se gean ek elke kear komme se wer werom. Ja. Ja. Dit binne in soart fan ekstreme frije uitloopkippen. Ja, en dan binne der noch trije katten, ek fan dy kittens sis mar. En folgens my komme dy dêr ek wei en dy sitte sa no en dan, dan sit dy ek mei my even yn de tún. Dy binne ek mei syn trijen op paad. Moai, hè? Ja, toch? Nou. Noflike dei noch. Ja, hey, dankjewel. Oké. Hoi.